Muri komine Ruyigi amatora ariko araba ukuri kwamye nk'uko biriko biraba mu gihugu cose c'u Burundi kuri uno wa kane igenekerezo rya 5 Ruheshi umwaka w'2025. Igihe c'isaha 11:30 aho twaciye ku biro bitandukanye vy'amatora, abenegihugu bakaba bari bamaze gushika ku bibanza bitandukanye barindiye ko igihe c'isaha 12 zigera kugira ngo batore. Igihe c'isaha 12 zigeze abakozi ba CENI bakaba baciye bashikiriza indahiro zabo mu kwerekana ko bagiye gukora ataho begamiye. Inyuma yaho baca bafata amasandugu baza gutoreramwo abenegihugu ko atakintu na kimwe kirimwo, gutyo amatora ashobora gutangura ukuri kwamye. Aho urunani rw'ibimenyeshamakuru twashoboye guca hose, abenegihugu bakaba bashoboye gushikiriza ko amatora ariko aragenda neza muri rusangi. N'abashwamirana bahari ibintu biri neza kweli, nta muntu yogaya mw'uwo mwanya. Nahashitse ma 11 nazanye no gutora. Umutekano wifashe neza cyane, nta ngorane n'imwe ihari, abanyagihugu baratekanye. Utoye indongozi wiyumvamo usanga ibintu bimeze neza, kuko bavuga tutora nabi ugatwagwa nabi, bagatora neza ugatwagwa neza. N'abaserukiye imigambwe yabo muri aya matora baremeza ko vy'ukuri amatora ariko aragenda neza, atankomanzi n'umutekano umeze neza. Naserukiye umugambwe ADR ko biragenda neza. Naserukiye umugambwe Yiprona, so ndabona yuko amatora ariko aragenda neza, nta wanjya wangura, nta numwe ariko aragikinuma uwundi. Kimwe ibintu biriko biragenda neza cyane. Twace dusimbira ku mutumba wa Buruhukiro zone Rusengo, ari naho icegera c'umukuru umugambwe uri ku butegetsi Siriake Nshimirimana yashobe gutora, akaba yashikirije ko bariko barahiganwa muri aya matora kwiye gushiraho intahe ishize, kuko mubiboneka ko amatora ariko aragenda neza muri rusangi. Mu Ruyigi ni Yibitanga Prosper kubw'urunani rw'ibimenyesha makuru.